皆様お待たせいたしました。時間到了。ただいまより静岡社会健康医学大学院大学石膏大学医学院公共衛生学院交流協定締結記念講演会を開会いたします。现在开始召开进港社会健康医学大学院大学、浙江大学医学院公共卫生学院交流协议一级纪念演讲会。本日はご多様の中ご出席いただき誠にありがとうございます。感谢您在百忙之中出席本次的交流会。本日司会を務めますフリーアナウンサーの佐藤美恵と申します。どうぞよろしくお願いいたします。はじめに静岡社会健康医学大学院大学学長宮地良樹よりご挨拶いたします。首先有请进港社会健康医学大学院大学的校長龚碧良副校長致辞。宮地学長よろしくお願いいたします。有請龚碧校長。皆さんおはようございます。大家早上好。ただいまご紹介いただきました学長の宮地でございます。我是刚刚介紹的龚碧校長。この度、石膏大学医学院公共衛生学院と学術交流協定を締結する運びとなり、大変光栄に存じます。这次能与浙江大学医学院公共卫生学院签订学術交流会議，我感到非常榮幸。はるばる静岡まで足を運んでくださったウ学院長をはじめ、石膏大学の皆様に心から感謝とお礼を申し上げます。向远道而来的金刚的吴院長以及浙江大學的各位表示衷心的感謝。静岡県は1982年に石膏省と友好提携協定を締結しており、これまで40年以上にわたって多彩な友好交流事業を展開してまいりました。金港县于1982年和浙江省签订友好协作协定，至今已經有40多年的歷史，開展了豐富多彩的友好交流事業。その石膏省にある企業と今回学術交流協定を締結できることは、私どもにとっても大きな喜びであります。这次能与浙江省的贵校签订学術交流協議，對我來說是非常感到非常榮幸的事情。私どもの大学はまだ開学4年目の社会健康医学単科の大学院大学ではありますが、ビッグデータサイエンスやゲノムコホート研究を軸に世界に羽ばたくことを念頭に教職員一同努力を重ねてまいりました。我们大学虽然是开校第4年的社会健康医学单科研究生学院大学，但以大数据科学和基因组队列研究为中心，以向世界展示为目標，重启校友員工都在不懈的努力。企学は長い歴史と伝統があり、本学よりもはるかに大規模なかつ輝かしい業績と実績を誇る世界でも有数の公衆衛生大学院であります。贵校呢，有着悠久的历史和传统，世界上屈指可数的良好学校，比本校拥有更大规模的业绩。在公共卫生研究方面有着更好的基礎。そのような素晴らしい医学と学術交流協定を締結し、相互に関心のある分野における共同研究や人的交流の道が開けたことを心から嬉しく思います。我衷心的高興與如此傑出的貴校簽訂學術交流協議，在相互關心的領域中共同研究和人才交流。将来的にこの学術交流が大きな花を咲かせ、ウィンウィンの関係となって素晴らしい成果として実を結ぶことを記念しております。希望将来这个学術交流能開出更大更美的花朵，成就累累的碩果。本日はこの後、締結式に続いて記念講演会を開催します。今天呢，在这之後，締結儀式之後呢，將會舉辦紀念演講會。この講演会は、企學との相互理解を深め、
今後の多彩な学術交流へと発展し、日中友好に貢献することを心から願います。我衷心希望这起研讲会能加深与会学校的相互理解，发展为经过丰富多彩的学术交流，为日中友好做出贡献。皆様におかれましては短い滞在ではありますが、ぜひこの美しい富士の国、静岡の秋を楽しんでいただきたいと思います。虽然此次之行大家在日的时间很短暂，但是我希望大家一定要享受美丽的敬老或是日国的秋天。以上、簡単ではありますが、私の開会の挨拶とさせていただきます。本日は誠にありがとうございました。今天是我的简短开幕致辞，今天谢谢非常谢谢大家，谢谢。谢谢丁丁校长。次に両大学の紹介に移ります。接下来介绍两所大学。両大学の動画をご覧いただくことにより紹介に変えさせていただきます。两所大学的介绍是通过观看视频短片来介绍的。まずは静岡社会健康医学大学院大学の動画からご覧いただきます。首先请欣赏静冈社会健康学大学院大学的介绍短片。The Shizuoka Graduate University of Public Health is a graduate school offering a 2-year master's program and a 3-year doctoral program in public health. Located in the heart of Japan's main island of Honshu, the Shizuoka Graduate University of Public Health is within an hour's reach of Tokyo and Nagoya on the Shinkansen bullet train. Founded in 2021 by the Shizuoka Prefectural Government under the auspices of Nobel Prize laureate Dr. Tasuku Honjo, we aim to contribute to public health education, the training of public health professionals, research, and policymaking that extends the healthy life expectancy of citizens in Shizuoka Prefecture and beyond. The Shizuoka Graduate University of Public Health actively collaborates with local governments in the region to conduct large-scale genome cohort studies. The outcomes of these studies provide insights that can improve the health policies of both prefectural and municipal governments. This collaboration also allows us to conduct studies utilizing the Shizuoka National Health Insurance Database, a big data project collecting medical data from local governments on the health and nursing care insurance claims issued for the more than 2 million residents of Shizuoka Prefecture. Our graduate students gain basic understanding of public health by taking 5 core fields: epidemiology, biostatistics, environmental health sciences, behavioral medicine and health communication, and health services administration. We also offer unique and diverse elective courses that enhance students' expertise in public health, such as auditory linguistics, genetic counseling, thanatology, and mixed methods research. The majority of our students are active healthcare professionals who have a keen interest in tackling the public health issues they encounter in their respective fields. To allow them to pursue both their academic and career aspirations, the Shizuoka Graduate University of Public Health offers most classes and research supervision on Friday afternoons and Saturdays. Our faculty are dedicated members of their scientific fields, regularly publishing academic journals and giving presentations at both domestic and international conferences. They all have PhDs in relevant fields and actively publish academic papers and give presentations at both domestic and international conferences. Their passion extends to teaching and guiding students through their coursework and research endeavors. While all of our courses are currently carried out in Japanese, our faculty and students are global-minded and can communicate and conduct research in English. The Shizuoka Graduate University of Public Health aspires to become even more global, seeking to actively exchange personnel and collaborate on research projects with like-minded institutions overseas. 次に、浙江大学医学院公共衛生学院の動画をご覧ください。接下来请欣赏浙江大学医学院公共卫生学院的介绍视频。Premier School of Public Health. Zhejiang University School of Public Health
is one of the earliest schools in China to establish public health disciplines, which can be traced back to hygiene courses and teaching practices at Zhejiang Medical Specialized School in 1912, followed by the Office of Public Health being established in 1936, Department of Public Health in 1950, and School of Public Health in 1994. During its 110 years of educational history, a group of outstanding figures in the field of public health, such as Professor Zhang Qifeng, Professor Jiang Huai, and Professor Huang Xingshu, emerged. It has now been selected as one of the national premier school of public health. It has gradually developed into a comprehensive public health school with a complete system and strong strength. Here, we are a group of active and determined people pursuing their dreams in public health. Our mission and vision is centered on the needs of the Healthy China strategy, focusing on people's well-being and the profound of life science and technology. We strive to build a world-class public health school featured by digital public health, to contribute to new theories, new technologies, and new policies in public health, cultivate high-level public health talents, and build a community of common health for mankind. Welcome to join us at the Zhejiang University School of Public Health. Establish morality and cultivate talent. Innovate talents cultivation paradigm. We adhere to the spirit of seek truth and be creative, with the enhancement of multi-level and diversified cultivation of public health talents. We actively explore and integrate modern information technology and public health education and teaching, established the Public Health Plus X course system, and developed high-quality courses such as Big Data in Health Science, Public Health Laws and Regulations, and a shareable teaching case library. The Public Health and Preventive Medicine program has been selected as one of the national first-class undergraduate programs. We have pioneered the Big Data in Health Science degree program and collaboratively built 25 practical teaching bases in collaboration with the UNICEF and national and local centers for disease control and prevention. Our faculty have been awarded the top prize of the medical science group at the 12th teaching competition for young teachers of Zhejiang province. And our students won top prize at Challenge Cup and the first prize at SAS Data Mining Champion and other honors, making our great contributions to society in cultivating public health talents with patriotism, professional capabilities, and global vision. Introduction with cultivation. New faculty team formed. We currently have over 150 faculty and staff members. The current dean is Professor Wu Xifeng, a world-renowned Chinese scientist and national distinguished expert. Our leadership team attaches great importance to the recruitment and cultivation of scholars. In recent years, we have recruited over 30 interdisciplinary talents from Harvard University, Yale University, and other international prestigious universities with expertise in epidemiology, big data in health science, computer science, biogenetics, bioinformatics, AI, nutrition, behavioral science, etc. With the gathering of the interdisciplinary innovative talents, we have established a high-level faculty team with both excellent structure and quality. The school has also hired 23 field experts to serve as adjunct professors. Theory combined with practice to further build a high-level double-qualified faculty team leading future development. These public health professionals with public health sentiments and global perspectives collaborate across traditional and cutting-edge research fields, working hand-in-hand with the school. Pioneer innovation, build new highland for scientific research. The Zhejiang University School of Public Health focuses on 4 research areas: digital intelligence health, prevention and control of major infectious disease and management of public health emergency, nutrition, environment, occupationals and health, health policy, and health promotion.
promoting interdisciplinary research in public health. In recent years, Zhejiang University School of Public Health has been actively establishing national, provincial, municipal, and school-level research platforms, including the National Institute for Data Science in Health and Medicine, Zhejiang Provincial Key Laboratory of Intelligent Preventive Medicine, Zhejiang Provincial Key Laboratory of Electromagnetic and Compound Exposure to Health Hazards, Center for Big Data Research in Medical Insurance and Health Policy, Zhejiang University School of Public Health, the second affiliated hospital Joint Clinical Big Data and Statistics Center, Center for Global Health, and other multi-level interdisciplinary research platforms and centers. The NID-SHM encompasses Digital Intelligence Health Laboratory, Center for Psychological Cognition and Behavioral Health Research, Center for Maternal and Child Health, AI and Nutrition Big Data Research Center, and other cutting-edge platforms. Digital Intelligence Health Laboratory consists of Field Epidemiology Platform, Platform of Biological Sample, Platform for Biological Detection, Platform of Data Management and Analysis, Medical Insurance Big Data Platform, and Big Data Innovative Application Platform. The NID-SHM has taken the lead in constructing Healthy Zhejiang 1 million cohort to build world's top and China's only high-level public health and universal health innovation platform. The cohort has completed whole genome sequencing (WGS) on 10,000 people, built a clinical and health examination big data platform, intelligently processed massive and complex medical big data, mined information, and applied in practice, and solved integrative and analytic problems on medical big data, empowering health research with big data. The Institute also carried out health big data research driven by medical AI, promote advanced data-driven public health management, multidimensional bioinformatics big data research, making innovation in theory and application of cross-skill multi-model integration and analysis of bioinformatics. Precision medicine research covering the continuum of major chronic diseases for all people and entire life cycle. Develop comprehensive online service platform and achieve personalized dynamic monitoring, real-time warning, active screening, and whole process management. We also carried out precision nutrition research to promote innovative research, such as the construction of AI nutrition databases and platform, and digital intervention technology, research on population aging, cognition and brain health. Dedicated to the evaluation and promotion psychological, cognitive, mental, and psychological health of individuals and groups. Environment health research, whose results can guide corresponding climate adaptation planning and the construction of healthy city, etc. Global health research, establish network of global and China disease burden, promote the transformation from evidence to policy. The Center for Big Data Research in Medical Insurance and Healthy Policy focuses on major policies and reforming tasks in the fields of medical insurance and medical reforming. The center conducted research in 3 areas: medical service evaluation, public policy evaluation, and smart application, to promote medical reforming and actively advance the high-quality development of health service. The center has built the first patient-centered big data-driven hospital ranking evaluation system, developed chronic disease management platform, Zhiliguan, explored the path for provincial overall planning of medical insurance to help the construction of a demonstration zone for common prosperity. Based on big data technology, conducted research on the optimization of DRG's directory, and developed intelligent supervision system for medical insurance to improve the utilization efficiency of medical insurance fund. Furthermore, the school led the establishment of Well China cohort, carrying out in-depth research on the health effects of electromagnetic radiation, early diagnosis and treatment of colorectal cancer, for apoptosis and microrelevant molecular regulatory network,
Based on these platforms, Zhejiang University School of Public Health has made innovative breakthroughs with remarkable achievements in scientific research, resulting in publications in high-level journals such as Lancet, BMJ, Nature, and other sub-journals, and has undertaken important research projects such as national key research and development projects and construction of large-scale population cohort, etc. Close connection further improves social service. In 2020, the COVID-19 pandemic spread globally. Zhejiang University School of Public Health responded promptly in epidemic prevention and control, proposed prevention and control measures and policy recommendations for Chinese government, and published article at World Economic Forum in Davos to introduce China's experience in COVID-19 prevention to the world. We adhere to strengthening the grassroots in talent training and innovatively carry out multi-level and compound public health talent training, such as public health training for leading cadres and standardized training for general practitioners. We promote actions for providing social health services throughout the life cycle, deeply engaged in research on tobacco control, innovate the model of health clubs for left-behind children, and establish a series of scientific education platforms and brands, such as Nutrition Discovery and Scientific Cover, open education, and strengthen international cooperation. We have established multi-level collaborations in education and scientific research with renowned universities, such as Harvard University, Stanford University, and Yale University. Our faculty members serve as project leaders for international collaborative projects, such as the Zhejiang University Global Partnership Program on the relationship between diet and Alzheimer's disease. We have also taken the lead in initiating the World University Alliance for Global Health, jointly building a long-term and stable international cooperation platform for global health, interdisciplinary studies, academic exchanges, and talent training. We have hosted several international academic conferences, such as the Smart Health International Conference and the Global Health Conference of the Pacific Rim University Alliance. We have also sent excellent talent to international organizations, such as the World Health Organization and the International Red Cross, constantly expanding the depth and breadth of international cooperation and exchanges. In the great process of the new era, the School of Public Health of Zhejiang University adheres to the principles of upholding fundamental principles and innovation, always keeping in mind the greater good of the country. We strive to become an important source of new theories, new technologies, and new policies in public health here in China, and to cultivate more high-level public health talent that meet the needs of the country. With great sincerity in medicine and dedication for life, we seek truth and innovation with lofty aspirations. Under the backdrop of the new era, the School of Public Health at Zhejiang University is flourishing and striving to lead the way and contribute to the constructions of important window and demonstration area for high-quality development and common prosperity in Zhejiang Province. We are committed to the Healthy China and Digital China major strategies, closely focusing on the major needs of national public health and health security, serving the construction of modern national public health system and the construction of community of common health for mankind. We are dedicated to creating a domestically leading, internationally influential, and premier school of public health with Chinese characteristics. それでは次に交流協定締結式を執り行います。接下来举行交流协议缔结仪式。静岡社会健康医学大学院大学宮地良樹学長、浙江大学医学院公共衛生学院ウー・シーファン学院長、どうぞ壇上にお上がりください。京港社会健康医学大学院大学龚地良硕校长、浙江大学医学院公共卫生学院吴锡峰院长，请上台。それではこれからご署名をいただきます。
那么有请龚地校长和吴院长在协议书上签字。ではご確認いただきましたら、宮地学長、ウ学院長、協定ご一緒にご署名をお願いいたします。有请二位校长签字。ご記入いただけたようですね。はい、ご署名お願いいたします。はい、ご署名が無事に終わったようです。ありがとうございます。ではちょっと皆様にお見せしましょうか。给大家展示一下。はい。締結されました。素敵な笑顔ありがとうございます。謝謝。では次に記念品交換を行います。接下来是纪念品交换仪式。静岡社会健康医学大学院大学から浙江大学医学院公共衛生学院への記念品は、静岡市の工芸品、駿河漆器の丸本でございます。靖港社会健康医学大学院大学赠送给浙江大学医学院公共卫生学院的纪念品是靖港市的工艺品菌和漆器的圆托盘。駿河漆器は静岡県を代表する郷土工芸品で、漆塗りの技術を応用した変わり塗りが特徴です。菌和漆器呢，在靖港县是有代表性的乡土工艺品，其特征是采用了涂漆技术的变漆工艺。静岡の気温や湿度が漆塗りに適しており、高い技術を持った職人が多くいたことが、この変わり塗りを可能にしました。靖港市的气温和湿度非常适合涂漆，这里有很多技术高超的工匠，使这种变漆成为可能。また、この丸棒に施された混合石目塗りは、駿河漆器の質向上のため、静岡市の鳥羽誠一によって大正13年、1924年に考案された漆塗りの技法で、静岡県の無形文化財に指定されています。另外，这个圆形托盘采用的是金刚石木涂，是为了提高菌和漆器的质量。在大正13年，就是1924年呢，靖港市的鸟羽青衣设计师呢，用特殊的手法技法来涂的，被指定为靖港县的无形文化遗产。それでは続きまして、浙江大学医学院公共衛生学院から静岡社会健康医学大学院大学への記念品の贈呈です。接下来有请浙江大学医学院公共卫生学院向靖港社会健康医学研究生院大学赠送纪念品。お渡しをいたします。お願いいたします。美しいですね。非常漂亮的一个纪念盘吧。ありがとうございました。谢谢。それでは記念撮影へと移らせていただきます。接下来呢是纪念摄影的环节。静岡社会健康医学大学院大学浦野哲明副学長、田原康春研究課長、山崎博図書館長、浙江大学医学院公共衛生学院ワン本明副学院長、陳明グアン教授、ナレンマンディラ教授、どうぞ壇上にお上がりください。浙江大学医学院公共卫生学院的王红妹副院长、金明君教授、ナレンマンドラ教授，请上台。はい、では学長と学院長は協定合意書をお持ちいただいてますね。龚地校長和吴院長，请拿起协议书。
スマイルでお願いします。请大家保持微笑。ありがとうございました。それでは皆様、お席にお戻りください。それでは、ここでご来賓よりご祝辞をいただきます。接下来这个环节呢，我们收到了来宾的致辞。はじめに、静岡県知事、鈴木康友様のご祝辞をいただきます。首先是来自静冈县知事铃木康裕先生的贺词。本日は静岡県健康福祉部長、青山秀則様に代読いただきます。今天有请静冈县健康福祉部長青山秀德先生代读。青山様、お願いいたします。有请青山先生上台。本日ここに静岡社会健康医学大学院大学と浙江大学医学院公共衛生学院との交流協定締結式が行われるにあたり、静岡県を代表して一言お祝いのお言葉を申し上げます。今天值此静冈社会健康医学大学院大学和浙江大学医学院公共卫生学院的交流协议缔结仪式之际，我谨代表静冈县政府送上祝福。まずはこの度の交流協定締結に至るまでご尽力いただきました静岡社会健康医学大学院大学宮地理事長兼学長及び浙江大学医学院公共衛生学院学院長をはじめとする両大学の関係の皆様に心より敬意と感謝を表します。首先，向为缔结此次交流协议而竭尽全力的静冈社会健康医学大学院大学工地理事长兼校长，以及浙江大学医学院公共卫生学院吴院长为首的两所大学的相关人士，表示衷心的敬意和感谢。静岡社会健康医学大学院大学は2021年4月1日の開学以降、地域と連携し、住民の健康づくりと予防医学研究に貢献するゲノムコホート研究や医療ビッグデータを活用した研究等を実施するとともに、研究成果の地域社会への実装など、特色ある取り組みを進めていただいております。静冈社会健康医学大学院大学呢，自2021年4月1日建校以来，与地区联合实施利于居民健康和有助于预防医学研究的基因队列研究、活用医疗大数据的研究等的同时呢，推进研究成果在地方社会的实践等有特色的工作。一方、浙江大学医学院公共衛生学院は、中国で最も古い公衆衛生学部の一つとして、長い歴史を有し、公衆衛生や予防医学の全分野をカバーする総合的な研究・教育機関として国際的に高い評価を得ておられます。另一方面，浙江大学医学院公共卫生学院作为中国最老的公共卫生学院之一呢，具有悠久的历史。作为覆盖公共卫生学和预防医学全领域的综合性研究的和教育机构，在国际上得到了很高的评价。今回の交流協定締結により、両大学が持つ最先端の学術研究内容や国際共同研究の成果を相互の教育研究に反映させることが可能となり、特に両大学が共通して取り組んでいる大規模コホート研究やビッグデータの活用による社会健康医学、公衆衛生学研究などにおいて、新たな共同研究の可能性が広がることを大いに期待しております。通过此次交流协议的缔结呢，两所大学拥有的最尖端的学术研究内容和国际共同研究的成果，可以反映在相互的教育研究中，特别是在两所大学共同致力的大规模队列研究和活用大数据进行社会健康医学公共卫生学院的研究等，非常期待增加新的共同研究的可能性。この協定を通じた両大学の教育研究のさらなる発展を友好提携を締結し、40年来の友人である浙江省及び静岡県双方の公衆衛生の向上と
国際的な健康課題の解決に大きな貢献を果たすことを確信しております。我相信通过该协议，两所大学教育研究的进一步发展呢，将为缔结友好合作40年来的老朋友浙江省及靖港县双方提供公共卫生和解决国际健康课题做出巨大贡献。静岡県といたしましても、本協定を通じた研究成果を県民の健康増進につなげることができるよう、両大学の取り組みを全力で支援してまいります。靖港县也将全力支持两所大学的研究，促进本协议的研究成果能够增进县民的健康。結びに、ご臨席の皆様方のご健勝と、本日の協定締結が両大学のさらなる発展の礎となり、実り多き交流が長きにわたり続くことを心よりお祈り申し上げ、お祝いの言葉といたします。最后衷心祝愿在座的各位身体健康，希望今天的协议缔结成为两所大学进一步发展的基础，双方的交流能够源远流长，硕果累累。2024年10月24日、静岡県知事鈴木康友、代読健康福祉部長青山秀則。2024年10月24日，靖港县知事铃木康友由健康福祉部长青山秀德代读。ありがとうございます。谢谢。青山様、ありがとうございました。谢谢青山先生，谢谢。ここで宮地学長からですね、部長としても一言ということを伺っておりますので、部長として一言申し上げさせていただきます。刚刚受工地校长的委托呢，他说作为自身自己的立场作为一个部长呢，也请讲几句。学院長をはじめ、浙江大学医学院公共衛生学院の皆様にはようこそ静岡県においでいただきました。吴院長为首的浙江大学的各位，欢迎大家来到靖港县。私も実は9月の上旬に浙江省を訪問させていただきまして、衛生健康委員会、それから浙江大学医学院附属の第一病院に訪問させていただきました。其实呢，我9月上旬呢，也拜访了浙江省，在浙江省的浙江大学的医学院大学吧，也去拜访那里。この協定締結が新しい浙江省と静岡県の交流のチャンネルができたということで、大変喜んでおります。此次交流协议的缔结呢，成为靖港县和浙江省交流的新的一个频道，我感到非常荣幸。そして社会健康医学大学院大学の皆様におかれましては、この協定締結がまた一つ中期目標、中期計画を達成するということになるということで、大変喜ばしいことと思っております。还有作为靖港社会健康医学大学院大学的来说呢，作为又达成一个中期目标，是一件非常值得庆祝的事情。大変高い評価を各方面からいただいているという大学院大学でございますので、なお一層発展していただくことを願っております。大学呢，在各方面呢，在社会上呢都有很高的评价，希望通过此次协议的缔结呢，会更上一层楼。ぜひこの両大学の研究成果をもとに、両庶民、県民がですね、健康増進を図っていくことができれば幸いと思っています。希望今后呢，两所大学之间的研究成果为两县省人民的健康能做出贡献。本日はどうもおめでとうございます。今天祝贺大家，谢谢。ありがとうございました。知事からのメッセージの代読、そして健康福祉部長としてのお祝いのお言葉、ありがとうございました。谢谢。それでは続きまして、静岡県議会副議長、鳥沢義勝様、よろしくお願いいたします。接下来有请靖港县副议长鸟德友克先生。静岡社会健康医学大学院大学と
浙江大学医学院公共衛生学院との交流協定締結式にあたり、静岡県議会を代表いたしまして一言お祝いを申し上げます。值此静冈社会健康医学大学院大学和浙江大学医学院公共卫生学院的交流协定缔结仪式之际呢，我代表静冈县议会做简短致辞。本日この日を迎えられましたのは、静岡社会健康医学大学院大学の宮地理事長兼学長、浙江大学医学院公共衛生学院学院長をはじめ、関係の皆様の多大なるご尽力の賜物であり、深く敬意と感謝の意を表する次第でございます。今天能迎来这一天，是静冈社会健康医学研究生院大学和工地理事长兼校长、浙江大学医学院公共卫生学院吴院长等相关人士的巨大努力的结果，在此表示深深的敬意和感谢。さて、世界中で高齢化が進む中、予防医療の重要性が一層高まっております。健康寿命を伸ばすための取り組みは、一人一人の幸福度を向上させるだけではなく、社会全体の福祉を向上させ、持続可能な社会の実現に向けて大きな役割を果たすと思います。那么在全球老龄化的发展进程中，预防医疗的重要性进一步提高。为了延长健康生命，不仅是提高每个人的幸福度，更是提高社会整体的福祉，对实现可持续的社会发挥着很大的作用。今回の協定締結を通じ、両大学がお互いの知識や経験を共有することにより、社会健康医学及び公共衛生学の研究がさらに発展をし、予防医療や健康寿命の延伸に向けた具体的な成果が国際社会における共通の課題解決に大きく寄与することを大いに期待しております。通过本次协议的签订，我非常期待两所大学通过互相分享知识和经验，进一步发展社会健康医学及公共卫生学的研究，在预防医疗和延长健康寿命的具体成果，为解决国际社会共同的课題做出巨大贡献。静岡県議会といたしましても、すべての人々が健康で豊かな人生を送ることができる社会の実現に向け、積極的に支援を行ってまいりますので、皆様におかれましては、引き続きご尽力を賜りますようお願いを申し上げます。作为静冈县议会，为了实现所有人都能健康度过丰富人生的社会，我们将继续积极的进行支援，希望大家继续努力。結びに、本日の交流協定締結式を契機として、両大学のさらなる協力関係の進化と、今後の具体的な研究成果の実現を期待いたしますとともに、ご列席の皆様のご健勝とご活躍を記念いたしましてお祝いのお言葉といたします。最后，以今天的交流协议缔结仪式为契机，期待两所大学进一步深化合作关系，实现今后的具体研究成果，并祝愿在座的各位身体健康，工作順遂。令和6年10月24日、静岡県議会副議長鳥沢義勝、本日の締結式、誠におめでとうございます。心からお喜びを申し上げます。令和6年10月24日，静冈县议会副议长鸟泽游客，今天非常由衷的祝贺这次仪式的能顺利成功，谢谢。鳥沢様、ありがとうございました。谢谢鸟泽先生，谢謝。それではここで講演会の準備のため休憩とさせていただきます。この後11時から再開いたしますので、講演会に出席される皆様はそれまでにお席にお戻りくださいますようお願いいたします。接下来是由于准备演讲会，暂时休息10分钟。演讲会将从11点重新开始，所以届时请大家准时回到座位上。それでは講演に入らせていただきます。让大家久等了，接下来进入演讲环节。
本日講演される講師の方々のプロフィールはお手元の配布資料をご覧くださいますようお願いいたします。关于今天演讲的讲师的那个简介呢，已经分发到各位手上了。なお、本日の講演は日本語または英語により行います。另外，今天的演讲将用日语或者英语进行。そのため、AI の翻訳機能によりスクリーンに字幕を表示いたします。因此，利用 AI 的翻译功能呢，在屏幕上显示字幕。講演の資料はお手元に同じ資料をお配りしておりますので、適宜ご参照ください。演講的資料呢，也同樣發給各位了，請適當參照。はじめに、浙江大学医学院公共衛生学院ウー・シンファン学院長より、デジタルインテリジェンスエンパワーメントヘルスサイエンスの新たな道のりと題してご講演いただきます。首先有请浙江大学医学院公共卫生学院吴院长。吴院长演讲的题目是数字智能赋能健康科学新旅程。有请吴院长。それではウー学院長よろしくお願いいたします。皆様拍手でお迎えください。Thank you. It is a great honor to be here, and thank you, President Miyachi, and your colleagues, and thank you for your hospitality. And we are very enjoying to come here. Thanks. And today, I would like to share with you on digital intelligence empowering the new journey of health science. As you all know, big data in healthcare is an important strategic resource for the country, and various countries on the world has all proposed and released a plan for the big data application, and China has proposed that the big data in healthcare is an important basic strategic resource for the country, and proposed to integrate the application and development of healthcare big data into the national big data strategic layout, and also proposed to develop digital health. And during the pandemic time, you have all seen that the big data plays a big role and a critical role in controlling infection disease. For example, the health code 5-color epidemic chart, and exactly. And for the chronic disease, and there is an urgent need to crack down the disease heterogeneity and to achieve precision prevention, control, and treatment. And the major scientific and technology issues involved is how to integrate biotechnology and information technology to break through the efficient collection and utilization of healthcare big data, and as to promote the development of precision health and digital health. And the sheer amount of health big data are from various sources. For example, for the cancer data, it comes from epidemiological questionnaire data, the EHR data, and also the multi-omics data, and also the image data, as well as the wearable device data. And all these data, and they are high dimensionality, poses great challenges on data collection, management, and analysis, and also the model explanation. And however, the integration and the development of IT and the BT has brought profound changes to the development of multi-modal data technologies, such as big data acquisition, integration, disease mapping, identification of effective biomarkers, intelligent integration of medical imaging, and the creation of high precision risk assessment tools. Population cohorts utilizing the high medical
the multidimensional data are one of the important methods for obtaining high-level medical evidence. From 1948, from the Flemhang heart studies, and various countries have developed a series of prospective cohorts. The notable examples include the China Cordoleal Biobank CKB study, UK Biobank, and all of us in the United States. These studies have produced many significant results that have impacted clinical diagnosis treatment practice, providing strong foundation support for the prevention, diagnosis, and treatment of the disease. So in Zhejiang, and we are leading a Healthy Zhejiang 1 million people cohort. I'm the Chief Scientific Officer for this project, and we are collecting multidimensional data from microscope biomolecular information to methylscopy, personal information to macroscopy, social factors, and obtained all these multidimensional information and also perform the long-term follow-up. And we are trying to establish a world-class public health platform. And this cohort design is kind of different from all of us and the UK Biobank, because this cohort, we included a general population cohort, a high-risk population cohort, and also the patient cohort. So in this case, we have put the prediction, prevention, and also early warning, early detection, and precision treatment, and in one circle. And it's based on the multidimensional, multimodal and data, and we are performing research on surgical innovation and core technology research with a multidisciplinary research team and aim to achieve the digital intelligence-empowered disease prevention and control system. And in order to decode the challenges of big data acquisition, integration, and the identification in healthcare, and advance the big data empowered health research, we have built an intelligent health lab, including the field epidemiology platform, biological sample platform, detection platform, and management platform, and to guarantee the superior data acquisition, storage, and analysis. And we have built a wet and dry combined lab, a comprehensive field laboratory data analysis workflow layout, including automated biobanks with a 4 million sample vials storage, and also a one-stop platform for the sample processing, nucleic acid extraction, and also the various multi-omic analysis, and also with a high-performance service cluster for data storage and analysis. And we collected the epidemiology information, and especially the clinical information, and also various samples on the blood sample, urine sample, fecal sample, and tumor samples. And actually now, here we said it's 220,000 individuals, and actually today we have recruited 280,000 individuals into this cohort. So we have built up a 5-in-1 standard healthcare database, and that covers collection, circulation, management, utilization, and evaluation. Based on these cohorts and this big data, we have performed some research based on the big data, and next I will give you some examples on the big data research. And the first research area is on the acquisition, fusion, and analysis technology for cross-scale and multimodal healthcare big data. And we performed research on the standardized procedure for the entire chain, and also unified representative and deep fusion
of multi-source data and also perform the research on the intelligent interpretation of medical images, histopathology, and electronic medical records data. And for example, we have established a series of medical AI technologies and for the digital pathology analysis and also for the MRI analysis, imaging analysis, and also to produce the tool for the diagnostic model for the COPD, and also perform the natural language for the electronic medical records mining. And for example, we have established a digital pathology methods using the deep learning methods for gastric disease identification and gastric cancer risk assessment. And the digital pathology and currently is developing very quickly in the developed countries. And so the digital pathology can reduce the cost and increase efficiency. And for example, the slides in the it shows several examples. And for example, in the Massachusetts General Hospital, and use the traditional workflow, it requires more than 5,800 hours. And however, with the digital pathology, it only requires 59 hours. So it's really, the efficiency is significantly improved. So another example we have done is using the AI-empowered primary disease early screening, and we have created an AI tool for diabetic retinopathy screening and also for cervical cancer early screening. And the second area of the application is to perform the research on accurate detection and intelligent computation of high-dimensional biological data. So we created the platform and then use the various samples from the healthy controls to the pre-cancer or pre-disease patient samples to the early stage and to later stage, and then use these samples, we performed various biological technologies detection, and then use the data mining technology to identify various biomarkers for the disease continuation. And for example, in breast cancer, and we have asked the question how to screen accurately, how to treat precisely, and why discontinue some of the medications. And we asked all these questions along the disease continuum and published high-level publications. And for the colorectal cancer, under the tertiary prevention platform, we identify markers for prevention, diagnosis, treatment of colorectal cancer, and also published many high-level publications. And so recently, we have performed the whole genome sequencing for 14,000 individuals. And in this study, we have replicated 6 susceptibility loci associated with non-small cell lung cancer. And also we have based on the analysis of low frequency and the rare variation, we identify 9 genes related to non-small cell lung cancer. And also we performed the genetic variation map of various phenotypes, like for smoking, alcohol drinking, sleeping, and exercise, and exactly. And the third area of research is on the identification of modified risk factors and its health effect. We performed deep research on exercise, diet, sleep, quality of life, smoking, and the environment, and the disease health outcome. We hope to achieve the translation from observational studies to public health policy implementation and evidence-based interventions. And so next I will give you one example, and based on the over 400,000 subjects and follow-up for an average of 8 years, we found
just 15 minutes moderate exercise can extend the lifespan by 3 years and reduce mortality rates by 14%. And this provides evidence for our 15 minutes fitness circle, one of the action plans for the Healthy China actions. And then we also further found that the smoking and the physical inactivity are the two major risk factors for the disease, for the mortality. And therefore, we proposed a policy and says we need to adopt the WHO's Empower policy that is promoting smoking cessation, and that is to monitor the smoking behavior, protect the people from smokers, offer treatment for quitting and warn potential adverse effects, and enforce laws and raise taxes on tobacco. And we propose a similar policy approach for reducing the burden for physical inactivity. And another example is on the weight management, on the BMI. What we found is in the clinic, and the clinicians gave guidelines to the patients, to the cancer patients, that you need to reduce the weight. And what we found, all these clinical guidelines are based on the healthy controls. They are not from the cancer patients. And therefore, we performed a research on the cancer patients with over 110,000 patients. And then what we found, the patients who are overweight or with mild obese is associated with better survival. So, for example, for male patients, if they diagnosed at the age 40, and the obese patients can survive another average 14 years. However, for the lean patients, they can only survive an average 3.5 years. Therefore, based on this big data research, we proposed that for cancer patients, and we needed the precision management for their weight and cannot be treated the same for the normal healthy controls. We need to treat differently for the cancer patients. And the further research, the fourth research direction is on the modeling, to build up integrated risk prediction models to answer the questions like, what is my risk of cancer? And what screening strategy is the best for me? Should I start to do the health screening at age 30, or whether I should not do the screening until age 80? And also, if the person has been found to be at high risk for cancer, and what methods can reduce the risk of cancer? And also, if the person is unfortunately diagnosed with cancer, and what is the best treatment option for these patients? And so this is one example for breast cancer risk. So you see in the breast cancer risk, and so you see in the general population, there are various degrees of risk. And so with the different risk, and we need to have the different preventive or treatment plan. And this example is a famous actress, Angelina Jolie. And he has a strong family history of breast cancer. And also her breakthrough, the breast cancer susceptibility loci, the mutation detection are positive. And based on these events, and it is produced so that her breast cancer risk in her lifetime is 50 to 70%. And therefore, she performed preventive double mastectomy, and it significantly reduced her breast cancer risk from 50 to 70% to 5%. And so we have built up a series of cancer models, and this is
the example for lung cancer, we built up a lung cancer risk prediction model, and for example, for never smokers, it can differentiate the risk by 100 times different. Therefore, we can just focus on the high-risk population to do the screening. And we also built up a personalized risk prediction model to reduce therapy-associated toxicity risk. And so in this model, we first built up the chips and identified the polygenetic risk factors. And then we built up the polygenetic risk scores. And then when we incorporate it into the clinical model, and it can improve the prediction accuracy from 80% to 93%. And therefore, based on this model, if the patients say, we found that this patient has the high possibility to develop a toxicity, and then the radiation doctors can reduce their radiation dose to avoid the toxicity. And then also we built up a model to predict the recurrence. And so again, we first built up the microRNA genetic model, and then when we incorporated it into the clinical model, and we found it can improve the prediction from 63% to 89%. And also based on the genes, we have identified a targeted genes potentially for the lung cancer treatment. And this model can be utilized if the patient has been identified has a high potential for recurrence, and maybe after surgery they should be treated with surgery and plus the adjuvant chemotherapy or immunotherapy. And this is another model we have built, and it's based on over 400,000 subjects. And we have used the machine learning methods and identified and validated the first pan-cancer risk model and achieved the good recognition performance. And also we have built our models for the biological aging. And so then we analyzed the association between aging, acceleration, and lifespan. So within several time points, we found that some people's aging stay kind of stable, and some people, the aging acceleration is very high. And so we found that the person with the high degree of the aging acceleration, and they could shorten the lifespan by 17 years. And then we also found that the healthy lifestyles can reduce the aging acceleration by 50%. And then we also developed and optimized the dimension screening tools. And then another example, and also the research direction, is application of intelligent public health governance. And so what we are doing is build up a platform, and then by combining the data and the risk assessment tools, and also the AI health assistant, and then also the 3D health portrait, and then we are building the online service platform for clinical disease prevention and treatment, and hope to identify or assign the risk identification code, and also to do the proactive prevention and treatment. And so in one of the study, we used the 3 cohorts, and what we found is that the healthy lifestyle and the genetic polygenetic factors have a joint effect on the health, on the lifespan, and the genetic risk of a short lifespan or premature death might be offset by a favorable lifestyle by approximately 62%. And also based on the big data, we have built up
chronic disease management software, and then put the patients and the doctors on the same platform, and then working with the clinicians, the general medicine, and to do the contract with general practitioners and the family doctors, and then working with the families to do the digital, the data-driven health management. And also we built up the dashboard and for the local government to monitor the chronic disease there. And this is another software we have built for the Dimension comprehensive health management system with interface for the elderly users, clinical doctor, platform management, and government. So in summary, and we are in the process of building up the 1 million people cohort, and we hope based on the large scale population cohort and to perform the research and to achieve the breakthrough on the basic research and translational research for population science, and then eventually to support the health and to build up the digital intelligent disease control programs, and to contribute to the healthy China and also global community with a shared future for mankind. And thank you very much. ウーガ店長、ありがとうございました。谢谢吴院长，谢谢。皆様、今一度盛大な拍手をお願いいたします。请再次以热烈的掌声感谢吴院长，谢谢。では続きまして、静岡社会健康医学大学院大学田原康晴研究課長より、静岡社会健康医学大学院大学が取り組むプロテクト研究と題してご講演をいただきます。让大家久等了，接下来演讲的是金刚社会健康医学大学院大学田园康学研究科长。田园科长演讲的题目是金刚社会健康医学大学院大学进行的研究项目。では田原研究課長、よろしくお願いいたします。有請田園科長。皆さんこんにちは。Dr. Wu and colleagues, welcome to Japan. Fine, right now living. My Chinese is good, no? Okay. Sorry. Welcome to Japan. I'm Dr. Tabara, Dean of the Graduate School of Public Health. Today I'd like to introduce our research project in our university. Sorry, in Japanese. 皆さんこんにちは、研究課長の田原です。今日は私たちの大学が取り組んでいる2つのプロジェクトについて、日本語でご紹介いたします。よろしくお願いします。私たちの大学では2つの大きな研究をしています。で、たくさんの先生方がいらして、それぞれ専門的な研究活動をされていますが、その中で大学として取り組むものが2つあります。一つはゲノムコホート研究。もう一つは医療ビッグデータ解析研究です。今日はこの2つについてご紹介いたします。これらに取り組むことによって、学術面では未解決の健康課題を解決し、人々が病に侵されることを防ぐ、これに貢献していくことです。一方、教育面では座学で学ぶだけでなく、その学んだことを真に社会健康医学として学識を身につけて、社会に還元していく、そういったスキルを身につけていただくということを目標にしています。まず、ゲノムコホート研究についてご紹介します。コホート研究というのは初めて聞かれる方もいらっしゃると思います。人の集団を長期間追跡することによって病気に白紙と関連する因子を明らかにする研究手法であります。で、最初元気であった人々を長期間追跡していくと、不幸にして病気になったり亡くなられる方が出てきます。そういった方々が当初どのような健康状態であったかということを振り返ってみることによって、逆にどのようなことを予防すれば将来大きな病気を防げるのかということを明らかにするという学問になります。で、私たちの国は今や世界で最も長い寿命を手に入れることができました。その大きな原因は結核の予防に代表されるような死の病の撲滅、あるいは衛生環境の向上による乳幼児期の死亡の減少、
そして何より昭和の頃に多かった脳卒中の予防が進んだということにあります。このような長寿命を手に入れた裏腹に、今度は私たちは認知症であるとかフレイルといった新しい医学の課題に取り組まなければならなくなりました。そこで私たちのコホートでは、将来の脳卒中、それから要介護といった高齢期に多い疾患を予防するためには一体どうしたらいいのかということを明らかにしていこうということが目的の一つにあります。先ほどウ先生は健康情報というのは国家にとって非常に重要であるということをおっしゃいました。私も全くその通りだと思います。で、沖縄県、日本では長寿命であるということがよく知られていました。世界においてもブルーゾーンとして知られていて、その生活様式というのは沖縄ウェイとして世界の名だたる地域において広まっていたという会議が過去があります。しかし、そういった過去があったのは1900年代まででありまして、今や沖縄は日本の中で寿命の順位でいきますと、男性が43位、女性が16位というところになりました。これは戦後、欧米の食事がいち早く流入したことによる肥満の増加などを一因として、平均寿命が首位から陥落したということになります。このように日本人においても医学的特徴というのは常に変化し続けています。また、このようなコホート研究は日本だけでなく世界各国でやられています。しかし、日本人と異なるような生活習慣、あるいは遺伝的な背景を持った国々でのデータをそのまま日本人に当てはめる、日本に持ち込むことというのはなかなか難しい側面があります。したがいまして、日本人独自の情報というのが私たちの国民を守るために非常に不可欠であるということは言うまでもなく、その意味でコホート研究や電気や水道、ガスと同じく社会のインフラであるというふうに考えています。そのような中、静岡多目的コホート研究事業をスタートするきっかけを作っていただきました。日本の中で最も最高発のコホートでありますが、その分最先端であるということも言えます。私たちは、これは静岡で行っているコホートですので、静岡県民の健康づくりというのはもとより、日本国民の健康を守るためのコホートであるという気概を持って、このコホートに取り組んでいます。まず最初に始めたのは、伊豆半島の先端にあります鴨地域というところで、鴨研というものをスタートしました。で、去年からは袋井市の全面的なご協力をいただきまして、福県袋井市というところで進めています。で、今後さらに他の市町に横展開をしていって、ゆくゆくは静岡県の中で2万人規模のコホートにしたいというふうに考えています。具体的にどのようなことに取り組んでいるかというと、少し細かいですけれども、こちらに書いてありますような様々な臨床情報を現場で集めてきます。その中には、画像検査もあり、あるいは臨床検査もある。で、血液をいただいたり、尿などをいただいたりすることもあります。そういったものを持ち帰って分析することによって、最先端の予防医学の研究の成果を発信していくと同時に、結果を市民の方にお返しすることによって、市民の健康づくりも同時に行っていくというのが、このコホートの大きな特徴であります。簡単に写真をご紹介しますと、これは袋井市で去年取り組んだ写真ですけれども、このような形で検診を行い、たくさんの情報をいただいています。一口に言うと非常に簡単に思えるかもしれませんが、去年私が袋井に行ったのは67日間でありますし、延べ600人の方が参加してくださいました。また、現地に行かない方も含めてですね、様々な方が応援してくださっている成果として、このコホートを作っています。で、まだ始まったばかりですので、成果はこれからでありますけれども、今後たくさんの知見を出して、皆様の健康づくりに貢献していきたいというふうに考えています。もう一つ、私たちの目指すところは、知と人材の集積拠点であります。コホートというのは、様々な人が集まる研究基盤として最も優れているものだろうと僕は思っています。で、右の図に書きましたように、初めてまだたった3年でありますけれども、全国の人たちと共同でやっていく基盤が整いました。図にありませんけれども、東京のお茶の水女子大学、それから来年は福岡大学も加わっていただく予定になっていますので、さらにですね、多くの知識と人材が静岡に集まってくると、そのような拠点に成長しつつあります。
また今回浙江大学と交流する機会をいただきましたので、今後日本とそれから浙江大学を橋渡しする一つのツールとしてこのコホートが成長していくんじゃないかというふうに考えているところになります。今日の2つ目の話題は KDB であります。これは KDB といいますのは日本語では国保データベースといいます。国民健康保険、それから後期高齢者医療制度に加入している方の医療・介護のレセプト、それから特典健診のデータを集めたものであります。このデータは日本全国に存在します。すべての市町にあるわけですけれども、県レベルですべてのデータを集めているというのは静岡県のみでありまして、これは県庁の皆様をはじめとするさまざまな人がご尽力いただいた成果であります。ですので KDB の前に S をつけまして、静岡国保データベースというふうに私たちは名乗っています。また優れたことに2012年から2022年まで約10年間のデータを串出しして分析できる環境も作りました。したがいまして、病気の有無であるとか治療、処置、処方、そういったこと、それから検診結果なども刑事的に分析できるようになっていますので、これまでに様々な研究成果を発信してくることができています。ここにこれまでに発表した学術論文の抜粋を紹介しています。ここに紹介することは時間の関係で省略しますが、私たちだけでなく、この青字で示しているのは本学の大学院生の成績でありますので、学生もこれを活用した様々な研究に取り組ませていただいています。で、いくつか簡単にですね、最近の成績をご紹介したいと思います。で皆さんに一番トピックスとして聞いていただけそうなものとして一つだけ持ってきました。これは BMI という体格の指標と要介護、あるいは総脂肪のなりやすさですね、要介護になりやすさか、あるいは総脂肪が起こりやすいかどうかというものを比較したものです。中年の方でいくと、太っているほど生活習慣病になりやすいということはよく知られています。ただ、要介護や総脂肪として見ていただくと、間にはこのような U 型、あるいは J 型のような関係を見て取れることができます。したがいまして、高齢者においては、太っていることもリスクではありますが、むしろ痩せていることの方が要介護や総脂肪になりやすいということがわかります。で、これはおそらくいろんな理由があると思いますが、例えば高齢期になって活動量が減るとか、あるいは食事の量が減ってくる、そういったことが背景に潜んでいるだろうというふうに思います。ちょうど昨日牧の話で、健康づくりの計画のアドバイスをさせていただきましたが、こういったデータを提示することによって、どのような高齢者にどのようにアプローチしていくかということに考える材料になっています。最先端のいろいろな分子疫学的な研究もこれからどんどん進めていきますが、それだけではなくてですね、地域の健康づくりに役立つようなデータというのもどんどん出していって、県民レベルの健康づくりに貢献していきたいというふうに考えています。以上まとめでありますけれども、本学は開学後まだ4年というふうに極めて短い時間しか経っていません。しかしながら途中ご示しましたように、住民の健康づくりにも貢献しつつ様々な研究を行い、また地と人材となる拠点となるコホートも築くことができました。コホートというのは時間がかかりますので、さらに規模を拡大していって、病気の予防に資する知見を出していきたいというふうに考えています。また国内では静岡だけです KDB をきちんと集めたデータベースを構築しました。このようなビッグデータを用いた解析研究からは、今日は一つだけしかご紹介しませんでしたが、医療や保険の質の向上に関する知見は様々なものを発信しています。で、疫学研究の成果は様々な集団で検証することが必要であります。そしてそれがその経過を経ることによって普遍的な知見となっています。しかし、欧米のように遺伝的な背景や生活習慣が大きく異なる集団で研究結果を得られた研究結果をそのままアジア人に外装することは難しいので、日本人独自あるいはアジア人独自の知見の集積が必要となっています。今回このような機会をいただきましたので、本学と浙江大学公衆衛生学院との連携することによって、アジアから世界をリードする知見を出していきたいと、このように考えていますので、皆さん今後ともどうぞよろしくお願いいたします。以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。皆様今一度大きな拍手をお送りくださいませ。请各位再次掌声，感谢田园科长，谢谢。浙江大学医学院公共衛生学院陳明安教授より
住民を対象とした結腸直腸がんコホートと題してご講演をいただきます。接下来有请浙江大学医学院公共卫生学院的金明娟教授。金教授讲的题目是结直肠癌高发现场人群队列建设与研究开展。それでは金教授よろしくお願いいたします。有请金教授。Dear President Miyachi, sirs and madams, I'm Mingjuan Jin from Zhejiang University School of Public Health. My major is epidemiology. I'm very honored to have a chance to give this presentation here. My talk will introduce our several research work focusing on colorectal cancer in a population-based cohort of China. As we all know, colorectal cancer is the third most common cancer and the second cancer-related deaths in 2022, estimated by Global Cancer. Specifically, its incidence and mortality both rank third in males and females. In the past decades, China has been experiencing a rapid increase both in colorectal cancer incidence and mortality in males and females. Then, the newest estimate number is nearly 0.52 million new cases and 0.24 million deaths in China, ranks second in incidence and fourth in mortality. As we know, Zhejiang province is located in the southeast coast of China, and Jiashan County locates in its northeast part. It is the county with the highest colorectal cancer mortality in China during 1973 to 1974. And the Jiashan Institute of Cancer Prevention and Treatment was established in 1987. And then the colorectal cancer screening practice covering the whole county was put into schedule in 2006. From 2007 to 2015, the round 1 colorectal cancer screening was performed by using two-sample FIT-based screening strategy. From 2016 to 2021, the round 2 was finished using the same strategy. Nevertheless, from October 2021, the round 3 screening is being performed using one-sample FIT-based screening strategy. As for round 1 and round 2 colorectal cancer screening program, firstly, eligible individuals aged 40 to 74 years old were invited for primary screening by taking the questionnaire in risk items and two-sample FIT at 1 week interval. And the risk items include family history of colorectal cancer in first relative, individual history of cancer, or individual history of polyp. Lastly, those having at least one positive result in two-sample FITs or at least one risk item were defined as participants needed to scope. As for round 3 colorectal cancer screening program, the main adjustment was the method for primary screening. Only one FIT was used, and the questionnaire of risk items were completely adjusted according to the latest Asian guideline. As shown in the table, those have individual history of colorectal polyp or family history of adenoma polyps in first relative who were defined as high risk directly, and the total score equal or greater
in age, gender, family history of colorectal cancer in first relative, smoking, and body mass index were also defined as high risk. They were participants needed to scope. To establish a population-based cohort for colorectal cancer, those needed to scope were also invited to accept a systematic baseline survey, mainly including physical examination, face-to-face questionnaire on demographic information, individual and family disease history, and biospecimen collection, including blood for every participant and tissue samples for those having lesions. And the follow-up is planned to be finished by periodic colorectal cancer screening and recording linkage to registry. Up to December 2023, the whole cohort has recruited more than 40,000 individuals, including 688 individuals in subcohort 1 and 8,178 individuals in subcohort 2. The subject recruitment of subcohort 2 is ongoing. Based on this cohort and corresponding biobank, we have done some meaningful research works. Here I will introduce these 3 publications, which all considered lifestyle factors. The first is unhealthy lifestyle and the risk of colorectal conventional adenomas and selected polyps, which has been published in International Journal of Cancer in 2022. As conventional adenoma carcinoma pathway is the main pathway, and the selected pathway is thought to be another independent pathway in colorectal cancer carcinogenesis. Although they share some risk factors, this is substantial evidence supporting the etiological heterogeneity between them and highlighting their association with some lifestyle and environmental factors. The current study aimed to evaluate the association of healthy lifestyle defined by never cigarette smoking, never alcohol drinking, enough physical activity, and proper body mass index and healthy diet quality score. This slide shows the eligible participant inclusion and 24,480 individuals, including 1,828 non-polyp countries, more than 6,000 conventional adenomas, and 1,300 selected polyps were included into the analysis. This slide shows the basic characters including sex, age, marital status, education level, family history of colorectal cancer, regular aspirin use of the study participants. It's the result of association between healthy lifestyle category and polyp risk. As shown in this table, significantly inverse association of healthy lifestyle score with the risk of conventional adenomas and selected polyps were observed, and case comparison showed the association was stronger for selected polyps than
adenomas. This slide shows the forest plot for subgroup analysis on the association of healthy lifestyle category with polyp risk. We can find that the inverse association between healthy lifestyle score and the risk of adenomas and ciliated polyps were consistent across subgroups. And the inverse association between healthy lifestyle score and the risk of adenomas and ciliated polyps were also consistent across different strata by sex, age, marital status, and educational level. It's the result of joint association of age and healthy lifestyle category with polyp risk. As shown in the figure, compared to participants with a slightly or moderately healthy lifestyle, those with the least healthy lifestyle reach the same risk level at their younger ages, and those with the most healthy lifestyle at their old ages. This table shows the estimation of risk advancement period for comparisons between the healthy lifestyle categories. Taking most healthy versus as least healthy as an example, the risk advance periods of adenomas were 19.49 years. And the corresponding of RAPS of ciliated polyps were 20.69 years. So, in conclusion, in this large colonoscopy-based cross-sectional study, we found that increasing adherence to healthy lifestyle was inversely associated with the risk of conventional adenomas and ciliated polyps, with a stronger contribution to ciliated polyps than adenomas. Our findings might help further confirming the preventive role of healthy lifestyle in colorectal carcinogenesis, and highlight the significance of primary prevention through lifestyle intervention. And the second publication is on independent and joint association of general and abdominal obesity with the risk of conventional adenomas and ciliated polyps, which also has been published on International Journal of Cancer. The eligible individuals' inclusion is shown as in this flowchart. As the time interval is a bit different from the previous study. 25,222 individuals were included into the analysis. This slide shows the result of restricted Cabucus surveillance for the dose-response relationships between body mass index, waist circumference, and waist-to-hip ratio and polyp risks, which suggest significant positive linear dose-response relationships. It is the result of associations between anthropometric measures and polyp risk. As shown in this table, inverse associations were uniformly observed in all three indexes, and further case comparison found that the association were all stronger for ciliated polyps and adenomas. This slide shows the joint association of body mass index and
waist circumference categories with polyp risk. Participants with both elevated body mass index and waist circumference had a higher risk of adenomas and selected polyps compared to those with both normal body index and waist circumference, and those with elevated body mass index and waist to hip ratio presented similar results. And in summary, these larger population-based studies suggest that genital and abdominal obesity were positively associated with the risk of adenomas and selected polyps, with a stronger impact on selected polyps and adenomas. Participants with both genital and abdominal obesity had a great risk of these two lesions than those with either genital or abdominal obesity alone. So, genital and abdominal obesity might be important modifiable risk factors in these two lesions development. Maintaining normal body weight, normal abdominal fat may be an effective prevention strategy for colorectal cancer. The third is a study considering both environmental factors and genetic susceptibility. We have tried to develop an optimal stratification model for colorectal cancer screening and reducing racial disparities in multi-center population-based studies. This slide shows the polygenic risk score development. Sully Chen's ancestry polygenic risk score approachment were implemented. This slide shows the overview of the study design. We have tried to assess, validate, and test polygenic risk score and environmental risk score models in different population sets. It's the result of risk score distribution and effect comparison of three approaches to polygenic risk score construction in assessment and validation set. And it's the result of the performance metrics of three polygenic risk score construction strategies in the assessment and validation set and history. The PRS 183 demonstrated superior performance compared to the other two PRS models. This is the result of environmental risk score generation and evaluation. However, ERS exhibited relatively poor discriminant performance due to their relatively low contribution. It's the result of the incorporation of PRS and ERS in risk prediction. The overall increasing risk trend with increasing comprehensive risk score across different datasets and different comparison ways was indicated. Lastly, we found that the comprehensive model was superior to PRS and ERS alone in testing cohort. So, all in all, we developed, validated, and optimized a robust trans and cystic PRS model targeting all stages of the dynamic adenoma carcinoma sequence in screening. So,
by integrating PRS with modifiable lifestyle factors, we established a comprehensive risk-stratified approach to guide screening efforts. Our results hold considerable significance in improving the effectiveness of CRC screening in non-European populations, thus contributing to reducing public health disparities and offering a new site for precise screening strategies. So that's all. Thanks for your attention. Welcome to our university in near future. Thank you. ありがとうございました。准教授に今一度大きな拍手をお送りください。続きまして、静岡社会健康医学大学院大学溝田由里准教授より、ナッジや行動科学入門を活用したがん検診受診鑑賞の取り組みと題してご講演いただきます。接下来有请建港社会健康医学大学院大学的沟田有里准教授进行演讲。演讲的题目是活用助推和行动科学入门推荐癌症检查的举措。それでは溝田准教授、よろしくお願いいたします。有請沟田准教授。溝田と申します。本日は大変貴重な機会を与えていただきましてありがとうございます。皆様朝から大変お疲れなところかと思いますけれども、あと少しだけお付き合いいただければと思います。私が本日お話しさせていただく内容は、研究成果を社会全体に還元させていく、社会に実際の生活に役立てていくという側面が大変強い研究になっておりますので、皆様には親しみのある内容になっているかと思いますので、リラックスしてお聞きいただければと思います。よろしくお願いいたします。はじめに少しお手元の資料より短くまとめましたが、私は専門は健康社会学、健康教育学というようなもので、ヘルスコミュニケーションとか行動科学とかそういうものが専門になります。もともと研究を始めたのは国立がん研究センターで、そのがんセンターでは受診率を向上させるための方法の開発というのを行いまして、その後それを国全体に行き渡らせるためにはどうしたらいいのかということを学ぶために厚生労働省の方に出向しまして、でその後今2022年からはこちらの大学と、あとは厚生労働省の方でも参与として活動しております。静岡では現場を見るということを一番目標にしていまして、なのでこの1年間で静岡全35市町すべて訪問させていただきまして、でそこで現場でどんなことをしていて、どんなことが困っているのかとか、そういうことをヒアリングさせていただいて、それをまた研究に還元させていくというようなことをしています。でここで少しリラックスしていただきたいんですけれども、男性が生涯でがんになる確率ということで、皆様ご存知でしょうか。40%、50%、60% で、じゃあ3秒ぐらい考えていただいていいですか。でこちらの正解は 60% ということで、日本では2人に1人ががんになるということはすごく有名なんですけれども、実際にはもう男性は 65.5% なので、3人に2人ががんになると言ってもいいぐらい今がんがさらに増えている状況です。がんは早期に発見すれば胃がん、肺がん、大腸がん、子宮頸がん、乳がん、ほとんど 90% 以上が治るというふうに言われています。ですが、進行した状態で発見されると、例えば、胃がんの場合だと、早期に発見すれば 95.9% 生存率があるんですけれども、それが 6.2% に減ってしまうといった感じで、全体としても非常に大きな開きがあるので、がんになってしまうことを避けられない今では、早期に発見することが非常に重要になっています。早期発見をすれば、これだけ命が助かるということが分かっているんですけれども、日本でがん検診の受診率、まだまだ低い状態で、この12年間で上がってはきているんですけれども、それでも一番高いものでも 53.7%、半分にも満たないような状況です。
という背景がありまして、じゃあこれをどうやってがん検診を受診してもらうかということを行動科学を活用して考えてみる研究を行いました。ここで活用したのがナッジと行動科学なんですけれども、皆様も聞いたことあるかもしれませんが、これナッジとは行動経済学、行動科学に基づいて人が行動するときの癖やバイアスを利用することによって人の背中を軽く押すように合理的最適な選択ができない人をより良い方向に後押しするアプローチです。有名な事例ですと、この一番左にある男性のお手洗いの便器の的、ハエのマークをつける。これだけでも床への飛び散りが 80% 減少した。という結果ですとか、真ん中はイギリスの例なんですけれども、イギリスで公園でタバコのポイ捨てがすごく多かったところで、なんとかこれを減らしたいということで、それまではタバコポイ捨てしないでくださいというようなことをずっと書いてきたんですけど、それをやめて吸い殻を投票箱に見立てて、毎週週替わりでいろいろ質問をする。例えば世界一のサッカー選手はロナウドとメッシどっちですか？タバコで投票してください。というようなことを毎週やっていったら、タバコのポイ捨てが 46% 減少したという例ですとか、あとは右側、ピアノの音がする階段、エスカレーターではなく階段を使ってもらうために踏むと音が出る鍵盤の階段を作ったら 66% 以上の人が階段を利用するようになったというように、正しいことをお伝えしてもなかなか動いてもらえないときに楽しいこととかちょっと違うことをお伝えするというようなものになります。こちらはすみません、お手元にはないんですけど、ちょっとクイズ足したんですけれども、どちらを選びますかというので、今1万円がもらえるというのと、1年後に1万1000円がもらえる、どちらを選びますかということで調査をすると、左側、今1万円がもらえるという方をほとんどの人が選ぶ。将来得られる大きな利益よりも、今すぐ得られる小さな利益を選択する。で、例えば1年後のために今ダイエット頑張るっていうよりは今食べてしまうとか、喫煙者や肥満の方でこういう考え方の傾向が強いと言われています。2番目の例なんですけれども、わざわざ外しますかというので、定食セット1000円に対して小鉢を1つ外すごとに100円引きにしますよって言うと、ほとんどの人はそのままにする。これはどちらでもいいとかよくわからない場合はもう現状通りでいいという人の考え方で、新しいことを始めるのは億劫とか今のままでいいやというような考え方です。次に左側、24種類のジャムが試食できるコーナーと6種類のジャムが試食できるコーナー、こちらで人の集まり方とあと売れ行きを比べたという実験なんですけれども、これは皆さんお分かりでしょうか？大体分かっちゃうかもしれないんですけれども、これは右側の6種類のジャムが試食できるコーナーの方が購入率が非常に高い。左側だと試食率は 60% だけど購入率は 3%。比べて右側、試食率は 40% でも購入率が 30%。で、選択肢が多すぎると意思決定を阻害するというのはよく聞くことだと思うんですけれども、最適な選択肢の数というのが少し今変わってきていまして、もともとは7プラスマイナス2がいいというふうにされていたんですけれども、最近だとさらに減って4プラスマイナス1、3から5個ぐらいがちょうどいいということで、これは皆様の生活にも活用できるかと思うんですけれども、例えば何かで日程調整をするときにいつでもいいとかってたくさん候補を出すよりはなるべく選択肢を狭めてこの中から選んでくださいって言った方が決まりやすいというようなことがあります。あとはよく売れるのはどれでしょうというので、うな重、左側松2600円、竹2100円、梅1600円としたときに大体真ん中を選ぶ人が多いというので、3段階の選択肢があるときに中央を選択することが多いんですけれども、その割合はだいたい2対5対3と言われています。なので一番選んでほしいところを真ん中に持ってくるというのがおすすめです。といったナッジのフレームワークでいろいろあるんですけれども、こちらはお手元の方に資料がありますので、ご興味のある方はぜひ見てみてください。
次に、ソーシャルマーケティングについてご紹介させていただきます。これも行動科学でよく使う方法なんですけれども、対象となる人々と社会の利益をもたらすことを目的に、人々の行動変容を促すため、商品等の販売やプロモーションを行う商業マーケティングの手法を公衆衛生に取り入れるということで、要は何かと言いますと、対象者を細分化する。その細分化して、それぞれの人がどんなことを考えていて、どんな行動をとるのかということをちゃんと理解した上で、それに沿ったアプローチをするというものになります。例えば、がん検診を受診していない人に対して、受けてください、大事です、健康のためですというふうにお伝えしても、なかなか行動は変わらないっていうのがあるんですけれども、じゃあどうして未受診の人は受診しないんだろうっていうことを調べてみると、未受診者の中にも自分は絶対に大丈夫と思っている人、逆にがんが見つかるのが怖いと思っている人、すでに受けようと思っているんだけど、なんとなくきっかけがなくて受けていない人といった3パターンに分かれる。だいたいこの配分は3対3対4で分かれることが日本全国で、年代もだいたい同じぐらいで分かっています。で、そうすると、それぞれの人に伝えるべきメッセージというのは変わってきて、自分は絶対に大丈夫と思っている人には、大丈夫じゃないんですよ。乳がんは今は誰しもが心配すべき問題ですということをお伝えする。で、見つかるのが怖いと思っている方に対しては、早く見つけてしまえば治ります。だから受けてくださいとお伝えする。で、すでに受けようと思っている人には、分かりやすく具体的な方法をお伝えする。というふうに、アプローチが変わってきます。というようなナッジやソーシャルマーケティングを活用して、がん検診の受診のご案内というのを作成しました。こちらに示しているのは、乳がん検診の例なんですけれども、例えば、ここの一番上のところの今年度は〇〇市よりいくらの助成がありますっていう部分。よくあるのは、ただで受けられますとか、500円で受けられますとか、そういうことを書くところは多いんですけれども、それだと安い検診があまりいいものじゃないんじゃないかというふうに思われてしまうというのがあるので、実際の値段の部分、自治体から例えば1万円の助成があるから、ただで受けられるんですよとか、そういう本当は高価な価値のある検診が今なら安く受けられます。で、お得だということをむしろ伝えるようにする。であるとか、あとは、下の方に毎年受診期限が近づくと大変混み合います。お早めに予約してくださいというふうに書いてるんですけど、これはみんなも受けているんだよっていうことを暗に伝える。であったりとか、そうなると、助成もあるのに、自分だけ受けないと損だっていうことを感じてもらうというような、そういう工夫が入っています。また、あとは、先ほどの例にもあったように、自分から調べるとか、何か選択肢がたくさんあるとか、そういうことでどんどん億劫になってしまうので、分かりやすく具体的な受診方法とかを書いて、自分で調べなくていいようにするとか、あとは、女性医師による健康診の提供などはお問い合わせくださいというふうに書くことで、その男性の医師ではちょっとっていうような方に対しても、女性の医師にお願いすることもできますというのをお伝えするというようなことをしています。こちらを使っていただくで効果検証した結果なんですけれども、こちらのリーフレットを使っていただいた方が、この赤の棒グラフで、左側の部分が資材なしの方になるんですけれども、大きな差のところだと10倍ぐらいに受診率が上がったりというような結果がありました。で、このように大腸がん、胃がん、子宮頸がん、肺がん、乳がん、すべてのがん種について資材を作成して、電子ファイルを無償でご提供することによって、各市町村で内容を変えて使っていただけるようにしています。また、厚生労働省の方からも、受診率向上ハンドブックとか、明日から使えるナッジ理論、こういうものでも監修を行って広げるようにしています。で、このようにして、がん検診受診率が上がる、なるべく受けていただけるという方法を考えはしたんですけれども、これでもやはり関心がない方というのは自治体からのお知らせをそもそも開いてくれないということもあるので、どうしたらいいんだろうというふうに考えて行ったのが、テレビ番組と組み合わせたがん検診受診の呼びかけです。
まず最初に NHK という日本の公共放送にスポンサーとかがつかない中立な立場で放送するものになるんですけれども、こちらの方で人気の番組と組み合わせてがん検診の受診監視を行いました。これはNHK の合点という番組の放送のタイミングに合わせて協力いただけた全国44都道府県360市町村から86万人に個別の受診勧奨のハガキを送りました。で、これはそのテレビ番組で乳がん検診の重要性を楽しく伝えると同時に同じタイミングで市町村から自分宛ての乳がん検診の案内が届くことでテレビの内容を自分ごと化してもらう、さらに動作の指示がきっかけとかにもなるようにして、で自分で調べなくても受診の申し込みができるというような組み合わせにして、テレビと個別鑑賞の組み合わせの相乗効果を狙いました。このように様々な市町村の方でも参加していますというような形でホームページ等で掲載していただきました。また医療機関の方でも試し合点で乳がんが放送されますというような情報提供をしていただきました。放送後の反響としましては、市町村に申し込みの電話が殺到した、朝から申し込みの電話が鳴りやまなかった、また予約枠が埋まって増設したり申し込み期限の延長で対応してくださったというようなところもありまして、放送後3ヶ月で前年度と比べて受診率が 1.5 から 7.6 倍に上がりました。またいろいろな番組とかでも紹介していただきました。あとはこの NHK のその担当者の方でもテレビでも人の行動を変化させることができるんだということを初めて知って実感して、私たちテレビがやるべきことだと感じたというように使命感を持っていただきました。また、視聴者の方にとっても、今回ほど視聴者に高評価、驚くことに男性もをいただき、意義深い合点史上最高というふうにNHK の方に1000件を超える応援コメントをいただきました。ここで一般の方たちがいろいろ皆さん発信してくださったりとか感想を寄せてくださったんですけれども、例えば素晴らしく感動したテレビのあり方が実利的な番組を初めて見たのでいいことだと思ったとか、あとは受診率向上に関わる人たちの存在と、そうした人々が講じてくれる広報活動のあれこれを知らせてもらえるだけでも十分に意味があるとか、こんな人がいてくれるおかげで私たちは助かるんだねとか、あとすごく予想外だった反応がツイッターやブログでがん検診受けようとか検診の受診率が上がるといいねというようなことを皆さんが自分が何かを本来であれば発信する受診率向上に関わる立場ではないんですけれども、そういう方たちも皆さんこうやって応援してくださるというようなことが広がりました。またあと面白かった反応だと印刷業者さんに講演を頼まれたんですけど、それは命を救うダイレクトメールというテーマで講演頼まれたんですけど、これは印刷業者さんにとっても自分たちが印刷するものが人の命を助けることにつながるんだということがすごく感動したし、そういう仕事を自分たちがやってるというふうに思いたいというようなそういうお話がありました。受診率の方も評価をしても科学的にも意味のある受診率向上効果が認められました。第2弾としまして、今度は合点という番組と朝一という番組と協力して大腸がんの精密検査の受診監視を行いました。これらの結果は論文等でもご報告しています。で、最後なんですけれども、今年つい先週放送があったんですけれども、今度は明日が変わるトリセツショーという番組との共同で5つの願種すべての受診監視を行いました。これでテレビ番組として明日が変わるトリセツショーとニュース7朝一と一緒にやったので、全体として約3500万人の視聴が見込まれるようなものでした。ちょっと時間がもうあまりないので、少しだけ番組の雰囲気を見ていただきたいんですが。明日が変わるトリセツショー。今回のテーマはがん。
日本人の死因第1位、がん。年間38万人以上が命を落としています。そこでがんで死なないためのトリセツを重大発表。治るんです、がんというのは。なんと生存率 90% 以上。がん対策の切り札があなたの自宅に本当に届くんです。私の家にも届くんですか？その数なんと100万人。その切り札とは？そうか。気になるね。最高のトリセツやぞ。あなたやあなたの大切な人の命を守る秘策です。はい、ということで、今回の場合はこれまでの一般の方の反応を考えて、ただ自治体から送付するだけではなくって、周りの方にもぜひ進めてくださいというような形でお願いしました。で、放送後にこのトリセツショーという番組のホームページを見ていただいて、そこからダウンロードしていただくようにしたんですけれども、一応今年の検索数とかヒット数で1位になって最高記録を塗り替えたということで、放送の翌日だけでも20万ダウンロード取材もされました。で、静岡県では特にお力添えをいただきまして、鈴木知事にも出演していただいたんですけれども、これが残念ながら選挙期間に重なってしまって応援に行かれるということで大変残念なんですけど、本番からはちょっとカットされてしまったんですけど、ただホームページの方には掲載させていただいています。で、先ほどの予告だと100万人ってしてたんですけど、実際にはその後増えて150万人以上に送付させていただきまして、で、静岡県では最多の24市町に参加していただきました。ということで、駆け足になりましたが、本当に皆様のお力添えがあってできる企画だと思っていますので、今後ともぜひお力をお借りできればと思います。どうもありがとうございました。溝田准教授、ありがとうございました。谢谢高田准教授，谢谢。今一度大きな拍手をお送りください。大家再次热烈的掌声，谢谢高田准教授。今月はピンクリボン月間ですので、私も乳がん検診に行こうと思いました。这个月正好也是我该检查那个乳腺癌的日子，我也正要打算去。以上で講演会は終了となります。到此呢，几位专家的讲演就结束了。それでは、閉会にあたり、浙江大学医学院公共衛生学院吴学院長よりご挨拶をいただきます。最后有请浙江大学医学院公共卫生学院的吴院长做闭会致辞。吴学院長、よろしくお願いいたします。有请吴院長。尊敬的米尔奇校长，京港社会健康医学大学的各位同事、嘉宾、朋友们，大家好。尊敬する宮地学長、静岡社会健康医学大学院大学の皆様、およびご来場の皆様、こんにちは。我是浙江大学公共卫生学院院长吴锡凤。在本次活动的闭幕式上，能够代表浙江大学公共卫生学院在此发言，我感到非常的荣幸。私は浙江大学公衆衛生学院院長の吴锡凤と申します。この度、この交流協定締結記念式典の閉会のご挨拶をさせていただき、とても光栄に思っております。首先，请容许我向米尔奇校长以及京港社会健康医学大学的参与本次活动的每一位人员表达我诚挚的感谢，感谢你们的热情款待和精心组织，才能得以顺利的举行这次重要的活动。まずは宮地学長をはじめとする静岡社会健康医学大学院大学の皆様、および今回の式典のためにご尽力いただいた皆様にお礼を申し上げたいです。こんな盛大な式典および温かくご招待していただき、
心から感謝を申し上げます。皆様のおかげで今回の式典が順調に進み、円満な結果を結ぶことにできました。ありがとうございました。早在1982年的4月20号，靖港县与浙江省正式结为友好省县关系，拥有长久友谊。古くから1982年の4月20日から静岡県と浙江省が友好検証関係を締結しました。両省県間では長年にわたる友好交流の歴史を持っています。这种特殊的友谊联系为我们今天两所学校开展正式建立的合作关系给予了更加重要的意义，也充分体现了我们共同合作与相互尊重的价值观念。この特別な友好関係が今回の両国間の交流協定の締結により一層の深い意味を与えてくれました。そして両国間の協力関係及びお互い尊重する理念を十分に表しています。下面请允许我简要介绍一下浙江大学。浙江大学坐落于风景秀丽的历史名城杭州，是中国顶尖的高等教育机构之一。続きまして、本学浙江大学をご紹介させていただきます。浙江大学は美しく歴史のある町、杭州に位置し、中国のトップレベルの高等教育機関の一つであります。我们学校连续多年在 QS 世界大学排名位列前50位，并在中国大陆大学中排名中4种位于前3。本学は長年連続 QS 世界大学のトップ50校に入り、中国大陸の大学の中でトップ3をキープしてまいりました。浙江大学公共卫生学院是中国的国家高水平公共卫生学院单位之一。学院以素质公共卫生为特色，公共卫生学科齐全，培养预防医学专业本科生、科学学位硕士、专业学位硕士、科学学位博士以及专业学位博士，人才培养类比齐全。浙江大学公衆衛生学院は国家レベルの公衆衛生学院の一つであり、当学院はデジタル公衆衛生が特色で、公衆衛生の学科が完備し、予防医学の本科生、科学学院の大学院生、科学学院の博士及び専門学院の博士を育成し、人材育成の種類も完備しています。学院致力于通过前沿交叉创新研究、多层次的公共卫生教育和多维度的国际合作伙伴关系，来推动中国以及区域的公共卫生事业发展，服务于更广泛的人群健康。本学は先端混合イノベーション研究に力を入れて、多段階な公衆衛生教育と帯同的な国際パートの関係を構築することで、中国及び地域の公衆衛生事業の発展とより幅広い人々の健康のため尽力してまいりました。今天我们两校之间的签署合作协议，对于我们来说是具有重要意义的一天，象征着我们对共同应对当今紧迫全球健康问题的承诺。本日は両国間で交流協定を結ぶことで、本学にとっても非常に重要な意味を持っています。これから世界中の人々が直面する健康問題を共に解決していくことのシンボルでもあります。除了见证我们双方协议的签署，我们还听取了内容丰富的专题报告。我们在很多共同的研究上有很多共同的研究兴趣，例如对内的建设、基因的研究、社会医学、健康教育、遗传资讯、临床研究等等。不同的知识和观点通过我们的交流碰撞出创新的火花，我更加有理由相信，为未来双方的合作能够有丰富的成效。
今回の締結式典を通じて、とても中身のある講演も拝見させていただきました。例えば、コホートの研究、ゲノムの研究、社会衛生学の研究、それと遺伝学の研究について、異なった知識と観点でも交流することによって、新たな火花を打ち出すことができましたと思います。これから両国間の交流が実りのある交流になると信じております。浙江大学公共卫生学院和靖港社会健康医学大学所展现的对于卓越研究的共同追求，以及改善全球健康状况的使命之任，让我备受鼓舞。浙江大学公衆衛生学院と静岡社会健康医学大学院大学院が見せていただいた優れた研究及び共に求めている人々の健康改善への使命感に感心しました。最后，我要再次向马亚奇校长以及靖港社会健康医学大学团队的精心组织安排表示感谢。你们积极努力的协调各项事务，使得这次活動取得了巨大的成功。娘に、宮地学長をはじめとする静岡社会健康医学大学院大学が本日の素晴らしい式典を企画していただいたことに再度心からお礼と感謝を申し上げます。香港がいろいろ煩雑な事前準備をしていただいたおかげで、今回の式典が円満に成功することができました。同时，我也借此机会向我们学院的纳伦满多拉教授表示感谢，因为当中有他的积极沟通和联系，我们才有机会面对面的沟通交流。非常感谢他在当中的付出。また、本学のナレン・マンドラ教授にも感謝を申し上げます。ナレン教授が事前に静岡側といろいろやり取りをしていただいたことおかげで、今回の対面交流が可能となりました。ナレン教授の努力に感謝いたします。期待我们未来的合作，为地区的公共卫生事业发展做出更大的贡献。両国間のこれからの交流が両国間の公衆衛生事業の発展に貢献できるように期待しております。謝謝大家，祝大家健康順遂。最後に本日ご列席の皆様のご健勝とご活躍を記念いたしまして、私の閉会のご挨拶とさせていただきます。ありがとうございました。ありがとうございます。ウ学院長ありがとうございました。謝謝、ウ院長、謝謝。それでは以上をもちまして、静岡社会健康医学大学院大学、浙江大学医学院公共衛生学院交流協定締結記念講演会を終了いたします。靖港社会健康医学大学院大学、浙江大学医学院公共卫生学院交流协定締結儀式到此結束。本日は誠にありがとうございました。今天謝謝大家的配合，謝謝。